Акьяр Дениз заводының тамиры үчін 57 миллион рублей масраф етіжеклер. Пара Русия бюджетінден 2 Storm Shadow ракеті мөйсені ұрған соңра бинаның ғайрадан тікленілуі үчін айрылды. Параларының бір миқдары антитеррористик мудафа үчін масраф етілежек екен. Бұндан әвел ижғаджа кеметінің білдіргеніне көре, Геми Тамир мөйсенің бұйық бір қысмы зарар көрмеді. 13 сентябрь күні Украина селялы көветлері Ростов-на-Дону адлы Дениз алты геме ве Буюк чықарма кемесі Минскнын тамир етілгені анбарларыны ракетлерінен ұрды. Екі кеме жиди зарар көрді. Ұжым ісе ижғал етілген Акьярға япылған ең шиддетлі ве зарар кетірген салдырылардан бірі олды. Крым сакинына та Русияның Псков шерінде туттылар. ФСБ-нің фікірінше, ер адам рус арби тейджизатларының әрекетіні ве рус арби базаларының ерлешуф ерлеріні видеоға чеке екен. Ижғаджилерінің білдіргеніне көре, мобилс оларыны август айындан декабр айына қадар чеке еді. Бұ мүддет ішерісінде, хусусан октябрінің соңларында Псков вилетінде ен азындан 2 арби вертолет К-52 ве Ми-28Н йоқ етілді. Да, 2 учақ жидди зарады. Бұақта да Украина мақсус қызметлері де білдіре еділер. Ер адамның тұтылғаны бұ диверсияларнен бағлы олып олмағаны белі дегел. Руслар қырымлыны девлет иханетінде қаба атлады. Оның адыны ісе гізлі туталар. Қарадеңіз флотының аман-аман эписі кемелері Новороссийске кечірілді. Бұақта Осинт аналитигі М.Т. Андерсон уйду ресімлеріне таянарық яза. Аналитиктің фікірінше Русия лиманларында Адмирал Григорьевич шеклінде 2 фрегат, Буян М. лейхасының 3 кемесі, Варшавенко адлы 4 денізалты қайығы ве Каракурт кемесі бұлынмақта. Анда да Василий Быков шеклінде 3 тефтіш кемесі ве бірқач бұйық чықарма кемесі ве рефағат қайықлары да ерлі. Керич мектеплерінде терроризмге аляқа себебінден тешкерувлер башлаттылар. Бірчоқ балларны мектепке йолламадылар. Бұақта бірқач матбуат яза. Хусусан базар әртесі саба 1-ci, 5-ci, 25-ci, 26-ci мектеплерінің талебелеріні тешкерділер. Қоранталарының дегеніне көре талебелеріні бір сырағы тызып, узун-узун тешкерділер. Бұндан әвел Қырымның ижғалжи елбасшысының муавины Олег Крючков күтлеви интернет месажлары ақында білдірген еді. Анда санки Дерсін Керич мектеплерінде акциялар ақта сөз үрсетілген. Енді есе мақсус қызметлері Санки Дерсін бұна дайыл олғанларыны мектеплерде қыдыра. Хатырлатамыз ке 2018 сенесі Керичнің политехник колледжінде Европада Али оқу фьордларында юзберген ән қанлы салдыры юзберген еді. Патлама ве атеш ачуф нетіжесінде 21 инсан әлек олды. Бұлар сырасына талебелер, ожалар ве салдырған кишінің озу кіре. Да, 67 киші яраланған. Адам.